Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim, Kudüs ve Cidde arasındaki bu ciddi mücadelede Hz. Zemail aleyhisselamdan bahsedeceğiz bugün Allah nasip ederse. Kendisi Ad ve Semud kavminin ardından devam eden ve daha önceki derste de beyan ettiğimiz üzere Greklerin ifsat hareketinin bütün dünyada yaygınlaşması, bu arada Afrika toplumlarının bundan etkilenmesi, Avrupa'dan sürekli olarak bu akımın devam ediyor olması ve çeşitlenerek devam ediyor olması ve hatta Avrupa'da artık putperestlere ait olan yeni binaların inşa ediliyor olması, bu binaların devamının da Anadolu topraklarında, Kuzey Karadeniz bölgesinde gittikçe hızlanıyor olması, bu bölgenin yeniden hakikat beyanatı için milattan önce 10.000'li yıllara gittiğimizde bizlere bu hakikati beyan etmek için bir zaman dilimi gerekliliğini anlatır. Özellikle bu dönemde Orta Avrupa'da Hz. Salih Efendimiz'den kalmış olan o tebliğ ile vazifeli olan zatların gidişlerinde de Avrupa ülkelerinde pek çok defa onların yalnızlaştırma politikası ve hatta kimi zaman suikaste kurban gittikleri görülüyor. Bu noktada Hz. Zemail, peygamberliği kendisine Kudüs'te verilmiş olan zengin bir ailenin çocuğu. Bu ailenin çocuğu olması hasebiyle civarındaki insanlar tarafından sürekli ticaretin merkezinde olan bir isim. İnsanlar tarafından da beğenilen bir ailenin içerisinde yetişmiş. Bir özelliği var Hz. Zemail Aleyhisselam'ın. Kendisi daha 13-14 yaşından itibaren babasının Kudüs'te bir takas merkezi var. Bu takas merkezlerine insanlar gelip depolara ürünleri bırakırlar. Bu depolardaki ürünler daha sonra farklı ülkelere gitmeden evvel diğer hangi ürünü almak istiyorlarsa onlarla takas edilir. Bu takas merkezleri dünyanın dört bir tarafında, kimisi irili ufaklı olmak üzere gelişmişti. Yıllar sonra biz Hz. İbrahim Efendimiz'den sonrasında Hz. İbrahim Efendimiz'le beraber Hz. İsmail Efendimiz döneminde bu takas merkezlerinin yıkılarak ve yıktırılarak faizin ortadan kaldırılması için verilen mücadeledeki etkin bir nokta olarak göreceğiz. Yani bu Hz. İsmail Efendimizin İsmailoğulları ve İshakoğulları arasındaki çatışmanın temeline doğru gidiyoruz. Bu arada bu tarihleri iyi anlamazsak, daha önceki derste de beyan ettiğim gibi Sümerleri ilk medeniyet zannediverip geçiyoruz. Bu bölgedeki ticaretin varlığı, bu bölgede bulacağınız olan yapıların sanattan, mimariden daha uzak olmasının gereğini doğurur. Çünkü ticaret yapan insanların sanattan daha uzak yaşarlar. İbadethaneleri azdır ve kısıtlıdır. Genel itibariyle onlar bir şeyi hızlıca yapıp ondan bir kar elde edebilmek, bunun derdindedirler. Yani şöyle ifade edeyim size, bugün dünyanın sonradan kurulmuş, diyelim 15-20 sene önce kurulmuş olan bir ticaret merkezini aklınıza, gözünüzün önüne getirin. Buna Allah korusun bir bomba düşse, bir anda ortadan kalksa buradan bir kalıntı bulamazsınız. Çünkü burada bir medeniyet teyakkuzu, bir medeniyet mücadelesi, bu medeniyeti ayağa kaldırma mücadelesinden çok para kazanma amacı vardır. Dolayısıyla etrafta beton, demir, bundan başka bir şey bulamazsınız. Allah korusun böyle bir şey olsa bunlar derlenir, toplanır, yerine yenisi inşa edilir. Dolayısıyla ortada bir tarihsel vesikayla karşılaşabilmeniz için orada ticaretten çok ilmin ve ibadethanelerin varlığından, kütüphanelerin varlığından bahsediyor olmak lazım. Tabii kimileri bu ticarethaneler varsa da insanlar medeniyet kurgusu sahip değiller mi ki diyecek olacaklar. Kudüs zaten ortada. Cidde'de ise henüz gerçek manada bir ticari ilmiye ile alakalı olarak bir coğrafi keşif çalışması yapılmış değil. Bu arada Orta Doğu'da ciddi anlamda da arkeolojik kazıların yapıldığından henüz bahsedemeyiz. Çünkü özellikle yabancıların en çok araştırma yaptıkları bölge genelde Mısır ve Kudüs bölgesi. Henüz Orta Doğu'da bir Irak'tır, Suriye'dir. Suriye'de kısmen var ama İran güneyi, Suudi Arabistan'ın kuzeyi gibi bu bölgelerde ciddi bir arkeolojik kazı yapılmadığını da beyan etmek gerekiyor. Yapılsa görülecektir ki bu mimari
hareketlilik genel itibariyle ticaretin olmadığı bölgelerde gelişir. Efendim Hazreti Zemail bahsettik, zengin bir ailenin çocuğu, işte bu değişim merkezinden çalışıyor. Daha 13-14 yaşındayken önemli bir mucizesi var, çünkü kendisi 23-24 yaşında yine genç yaşlarda peygamberlikle görevlendirilmiş olan bir zat muhteremlerden 30 yaşlarına varmadan peygamber oluyor. Kendisinin karşısına gelen her kim olsa kendisiyle fasih ve istediği dilde konuşabiliyor. Bu durum karşısında da ailesi bunu saklayabilmek için onun çok okuduğunu, çok çalıştığını söyleseler de Cidde bölgesine gidip gelenler bu noktada Cidde'de eğitim almadığını söylüyorlar. Dolayısıyla ailesi aslında Hz. Zemail'in bu özelliğiyle beraber hem memnun hem de korkuyorlar. Dolayısıyla çevredekilerin ona zarar vermesinden de çekiniyorlar. Çünkü Hz. Zemail hem bu değişim ve takasların ortasında oldukça adilane bir yapısı var. Bu adalet de açıkçası ticaretin o dönemki koşulları, aynen bugün de gördüğünüz üzere genel itibariyle kötü bir yapısı var. O yapıyı kabul etmediğini görünce hem ailesi bunu ister gibi görünüyor, hem de Cenab-ı Hakk'ın bir hikmet ilahisi İstanbul, Ege ve Orta Avrupa üzerinde görevlendiriliyor. İstanbul'da 3 yıl boyunca kalıyor Hazreti Zemail. Ve bu yaşadığı dönemde ise İstanbul Boğazı biliyorsunuz sonradan oluşmuş yapay bir boğazdır. Bu boğazın açılmasında görev yapıyor, çünkü insanların özellikle Karadeniz'den Ege'ye geçişte ciddi bir sıkıntıları var ve genellikle Marmara bölgesi daha çorak bir yapısı var. Tarımsal anlamda çok ciddi kullanılamıyor, ama gemi özellikle su ile taşımacılık yapabilmek istense orada zorlanıyor insanlar. Tuna Nehri üzerinden Avrupa işlerine gitmek varken dışarıdan geziyor olmak bu coğrafi değişimin ihtiyacı. Yani tabiri caizse tarihin ilk kanal açılışına vesile oluyoruz Hazreti Zemail tarafından. Kendisi bu görevi ifa etmek üzere büyük iri yarı insanları görevlendiriliyor. Hani bugünün tabiriyle devler diyebiliriz. Öyle büyük insanlardan faydalanarak büyük bir çalışmayla, hummalı bir çalışmayla İstanbul Boğazı'nın ve sonrasında tabii Çanakkale Boğazı'nın şöyle bir özelliği var. Karadeniz'den gelen çok büyük bir su akıntısı önünde durabilecek olan bir Çanakkale Boğazı yok. Ama İstanbul Boğazı ciddi bir settir. Uzun bir meselesi var. Yine kısmen beyan ediyoruz ne yazık ki Siyer Nebi yolculuğunda. Burada meşhur oluyor Hazreti Zemail. Böylelikle Ege'deki insanlar ona sahip çıkıyorlar ve Ege'de kendisine bilge ilan ediyorlar Hazreti Zemail'i. Dönemin bilgesi. Onun bilgeliği o kadar etkin bir fonksiyonu gidiyor ki bugün Ege'nin konuştuğumuz Milas bölgesi, o felsefe okullarının temelinde milattan önce 10 binli yıllarda var olan bu Hazreti Zemail var. Hatta Hazreti Zemail Ege bölgesinde Lokman Hekim'in sonradan görev yapacağı bölgede bazı yerlerde Lokman Hekim görev yaptı. Lokman Hekim'den bahsediyor olacağız Allah nasip ederse bu birkaç bölüm içerisinde. Lokman Hekim'in görevlendirilmesi içerisinde de oranın gelişi için bir hazırlık yapıyor. Ege bölgesinde, o tabi farklı yerlerde de görev yaptı Lokman Hekim. Ve oradan Egelilerin ona sahip çıkması, onun da bunun tebliğ vazifesiyle Avrupa yolunu tutuyor. Avrupa yollarında özellikle aynı ecdadın takip etmiş olduğu yol üzerine, özellikle Balkanlar coğrafyası üzerinden İtalya başta olmak üzere oradan kuzeye doğru çıkarak Almanya bölgesine kadar ulaşıyor, ancak orada fazla bir zaman harcayamıyor çünkü bölgedeki Greklerin en keskin olanları bu bölgede yaşıyorlar. Geriye dönüyor ve Hazreti Zemail Viyana bölgesinde vefat ettiği güne kadar bu bölgede görevini ifa etmeye devam ediyor. Viyana oldukça önemli çünkü kendisi de Osmanlı'nın İslam tarihinde Avrupa'nın işlerine kadar uzandığımız son nokta olarak bildiğimiz bir yerdir. Hazreti Zemail vefat etmeden evvel kendisine kıstırmış olan insanlar orada öldürmek için çaba sarf ederlerken ve kendilerine yanaşmadan eceli ilahisiyle ölmesiyle beraber, hatta onu öldürmek için evinin önüne gelenler, evin yakınlarına gelenler kaldığı yere onu artık evin içerisinde gömülmüş olarak görünce şaşkınlıklarını saklayamıyorlar ama eve kilit vuruyorlar, üzerinde sonra toprakla kapatıyorlar. Bir şekilde onu görünmez hale geliyorlar ama o ölmeden, vefat etmeden, ahirete intikal etmeden evvel şöyle buyuruyor: 1000 değil 10.000 yıl da geçse gelecekler diyor. Gerçekten de 10.000 yılı geçe olarak milattan önce 10.000 düşünürseniz işte 1000'li yılların ilerisi 15. yüzyıla doğru giderken Viyana meselesiyle karşılaşıyor olacağız.
Osmanlı hakimiyetinde de biz biliyorsunuz Çanakkale Zaferi'ne kadar gidiyoruz. İslam ümmetinin beraberce vermiş olduğu son mücadelelerden birini hatırlamak ve iade etmek üzere inşallah ciltlerin sonuna doğru geliyor olacağız. Rabbim nefes nasip ederse, ömür nasip ederse. Efendim Hazreti Zemal böylelikle Orta Avrupa bölgesinde dini anlattı, dini beyan etti. Ama sadece bununla elbette kayıtlı kalmıyoruz. Bu saatten sonra geriye dönüp bir de birkaç ders önce bahsetmiş olduğumuz Göbekli Tepe'den bahsedeceğiz. Çünkü Hazreti Zemail, Hazreti Hamail'in 2 tane oğlu vardı. Geçen derste bahsettiğimiz üzere o 2 oğlu şimdi görev yapmak üzere gelecekler. Ve onların 2 oğlu da peygamber olarak vazifelendirilmişler. 2 tane önemli zat ve o zatların görev yerleri de torunları, onlardan gelen torunlardan bahsetmek gerekirse onlar görev yapacaklar. Şimdi onlardan bahsediyor olacağız. Yarın tabii ki Allah nasip ederse. Efendim bugünlük kalın sağlıcakla.